Hei, takrok pajen ke tini koktang kedal kanan nai lian tangsa. Ang narong bagai koktang ketal tangsa tagai tumani. Tini ni koktang ketal ni bumungkai kaijak be kaijak do. Kaijak be kaijak kharlaimani no ang koktang ketal suinya ka hai kokai. Pajen ke kanan nai lian koktang ketal ni bumungkai kaijak be kaijak kharlaimani. Kaijak be kaijak borjak be borjak. Tabuk belanya kharlaimani jak. Agini jugo sikla kharo tabungni jugo khai kaijak si kharo tabungni jugo sikla nangya rana randi bo basila liye tama bo wansa tamati prasa basila liya wansa thuruksa salakhai paikha burikhai paikha solguri hini thasi thanglaikha bonono hino kaijak be kaijak sila patah he hini kemajak. Serai okra buricuk bura. Sana hamliye sara tirpura. Derkelui tongkha horseng lai tongkha. Kaijak be kaijak thutai lai tongkhe. Neto kupulung video viral. Selabai buri. Thoke lai katal. Ang kaijak yaku sikla siku yang kai jotono sai manjak loku bini bumbung no kaijak bai kaijak doa buthai hai makhang hoi bai jak busuk busani buba gerabo sikla sawo tabuk si taibo salsi bat gerei khalai bai mani kaijak be kaijak wajalaimani net khlok khanyo koktomanugo kaijak be kaijak khalaimang tongo abusi tabu koktoma yaphang kaijak be kaijak khalaima suwang abno hino kaijak be kaijak tola sakase borok timbujak sul pagle mon pakena magnai sindal cotai hinjakna khalai masoya bilai masoya hiksai masabai borok ungjagye busamangni buma bufaro sotamon himkai dipra saro waslok bombo wakra thengsawo nungmani tabu tirpra hawo node nukbai kha kaijak bai kaijak makhang thaini khai motom sulaijak sasmai tongo sikla tongo kaijak bai kaijak sak motok tongo salo songbosu khar hisab gerei kaijak bai kaijak chelabai berei selani selai buri nyolayo besai khibiwoi bisi kharlayo arono kharo arono kago olokhai taisa nogo nogo bonono hino kaijak be kaijak salburum burum urpati laija hambai tinini kaijak be kaijak ne koktang oron pakya hambai takhro bukhro norok nanyari nata pogdi bye bye.